Ҫӗршыври тӗрлӗ регионта пурӑнакан чи хитре те пултаруллӑ чӑваш хӗрӗсем пӗр сцена ҫинче тӗл пулӗҫ. Шупашкарта Раҫҫей чӑваш пики 2018 конкурс иртет. Паян унта хутшӑнакансем оперӑпа балет театрне репетицине пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тӑрӑхран пӗр тӗллевпе килнӗ хӗр-упраҫпа пирӗн корреспондент Елена Дмитриева тӗл пулчӗ. Сцена ҫинче тӳрӗ утма тӑрӑшӑр, ытлашши ан хумханӑр, тесе вӗрентет хӗрсене конкурс умӗн Наталья Васильева хореограф. Ҫӗршыв шайӗнчи тупӑшӑва республикӑри тата ытти регионти 18 пике хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Пурте вӗсем хӑйсен тӑрӑхӗсенчи илемлӗх конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫисем. Красноармейски районӗнчен килтӗм. Эпӗ ку конкурсра пӗрремӗш хут мар, иккӗмӗш хут хутшӑнатӑп. Тата эпӗ вунулттӑмӗш ҫулта хутшӑннӑ. Мана ку конкурсра питӗ килӗшет. Эпӗ ҫак конкурса тӑрӑшсах хатӗрленетӗп. Мана хамӑн районтан тата аттепе аннесем питӗ хытӑ пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мана иккӗмӗш хут хутшӑннипе ытлах йывӑр пулмасть пуль тесе шутлатӑп. Ку конкурсра пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Питӗ хумханатӑп, анчах хамӑн пултарулӑха туптама тӑрӑшатӑп. Ку конкурс мана питӗ килӗшет. Кунта эпӗ юлташсемпе паллашма, хама валли ҫӗнни илме тата тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнма ку мана конкурс пулӑшать, пурнӑҫра пулӑшса пырать. Кашни ҫулах тӗрлӗ регионти чӑваш хӗрӗсем чи лайӑххи ята ҫӗнсе илессишӗн тупӑшма Шупашкара килеҫҫӗ. Эпӗ Тутарстан Республикинчен Элмет районӗнчен килтӗм. Нумай хатӗрлентӗм ҫак конкурса хутшӑнмашкӑн. Кунта питӗ-питӗ нумай вӑй кирлӗ. Ман ӗмӗт сцена ҫинче юрлама, ташлама тата ҫынсене савӑнтарма. Ҫак ӗмӗтпе пурӑнатӑп. Ҫавӑнпа та хам ҫӗнтерессе шанатӑп. Пӗтӗмпе хӗрсем пилӗк енӗпе тупӑшаҫҫӗ. Хитре пулни кӑна ҫителӗксӗр. Пикесен чӑваш культурипе историне те лайӑх пӗлмелле. Пӗрремӗш тапхӑрта чиперуксем хӑйсемпе паллаштараҫҫӗ, унтан тӑван халӑх культурипе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравлаҫҫӗ, тӳресене хӑйсем пӗҫернӗ наци апат-ҫимӗҫӗпе сӑйлаҫҫӗ. Пултарулӑх конкурсӗ те кӑсӑклӑ иртет. Хӗрсенчен нумайӑшӗ хӑйсен пуласлӑхне сценӑпа ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Эпӗ мӗн пӗчӗкленех ача садне ҫӳреме тытӑнсанах ӗнтӗ сцена ҫинчен анма пӗлмен. 2013 ҫулранпа Шупашкарти чӑваш эстрада ушкӑнӗнче «Вояж» ятлӑ. Унта тытӑнса тӑратӑп, юрлама питӗ юрататӑп. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – тӗрлӗ регионти чӑваш хӗрӗсене пӗрле пуҫтарасси, ҫамрӑксене наци тумӗсемпе, юрри-ташшипе халӑхӑн пуян йӑли-йӗркипе кӑсӑклантарасси, нацисем хушшинчи ҫыхӑнусене ҫирӗплетесси. Шанатпӑр, кӑҫалхи саккӑрмӗш конкурс лайӑх иртессе, халӑх пуласса, пурне те пырса курма сӗнетпӗр. Тӗлӗнмелле ҫамрӑк пикесем эпир яланах чӑваш пикисемпе мухтаннӑ. Вӗсем питӗ илемлӗ, яштака вӗсем сцена ҫинче. Раҫҫей чӑваш пики конкурса Чӑваш наци конгресӗ йӗркелесе янӑ. Кӑҫал вӑл Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа килӗшӳллӗн иртет. Чӑваш хӗрӗсене хавхалантарма чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтне 13 сехетре ҫитме пултаратӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова.